Maka pulang kita nih bila kehilangan sabulan kada hilang anu sedihnya tuh. Nah, jauh banget kalau lan ahlak orang bahari. Ada orang bahari itu detik hilang tuh kada apa-apa. Kada apa-apa. Akan apa nyebelain jawaban. Ada nang kayak kita ini orang awam anu lawas tak akui. Nah itu Bang, lawas tak akui. Malah terkesah-kesahakan, buktinya mengesah-ngesahkan, menampil-nampilakan tuh bekesah ngarannya, agak-agakakan, mengoyo-ngoyokan, pas hilang, stres. Tidak ada seorang laki-laki yang pernah aku lihat lebih kada mementingkan urusan dunia, kada mempermasalahkan urusan dunia. Pokoknya urusan dunia tuh kada ada masalah. Kada ada laki-laki nang kaya itu yang kulihat selain daripada ahli Khurasan. Kejadiannya ia duduk di Masjidil Haram mendekati aku. Kemudian kada berapa lawas inya pun berdiri untuk melaksanakan tawaf. Tiba-tiba duit yang di tangannya suriqat dana nirukanat dicuntan orang. Habis lalu tiba-tiba dia menangis. Aku bertanya, apakah karena duit yang hilang engkau menangis? Kata laki-laki itu tidak. Tetapi aku bayang-bayangkan diriku dan inya nang jadi maling. Kena pas di akhirat di hadrah Allah Ta'ala, aku dan inya di kiau Tuhan. Maka aku pun menghabiskan berpikirku untuk membantu dan menolong segala hujah tujuan yang disalahkan kepadanya. Aku berhimat Jersidin berpikir kayak apa cara membela laki-laki yang mencuntan itu kena di akhirat. Nah, sampai ini aku belum dapat jawabannya. Maka tangisku karena belum dapat jawaban membela maling itu. Orang ini ujar Fudail bin Iyad, dasar kada menggaduhi permasalahan dunia. Artinya sandal tuh dicenten orang kada masalah. Ranai aja. TV hilang ranai. Laptop hilang ranai. Duit hilang ranai. Kenapa jadi ranai? Nyebisu. Ada yang ini bebujuran beranainya karena kadada masalahnya. Inya merasa kadada masalah. Nang masalah hilang tuh kadada. Kenapa? Karena inya merasa lain ampun inya. Jadi kadada kehilangan. Jadi mun sampai jinya waktunya pasti diambil ampunnya. Kayak itu jinya hidup amalan inya tah. Dijaganya kendaraan, dikuncinya gulu, kadenya nang membarang pang. Dikuncinya rumah, dijaganya, diperiksanya lolongkang. Tapi jinya mun ampunnya hendak ambil pasti bila sampai waktunya. Itu ja amalan hatinya.
nang inya tenang damai. Jakanya orang tuh tulak ke Mekah situ dijaga sudah duit tuh di dasar beranai. Kada ada malunginya nih ampunnya juga nang ambil. Nah, alangan. Tapi faktanya sebaliknya bila hilang bakikihan. Maksud bakikihan baca cari di sini melewati syariat, melampaui keluar dari syariat. Umanangaran sandal tuh hilang, dicarinya semingguan lawan parang di tangan. Maka berniat sudah bilanya dapat ndak timpas. Kan sandal nang hilang, membalasnya lawan timpas tuh kan melewati syariat ngarannya, artinya melampaui. Iya kan? Tunang sebaliknya. Maka pulang kita nih bila kehilangan sabulan kada hilang anu sedihnya tuh. Nah, jauh banget lan ahlak orang bahari. Ada orang bahari itu detik hilang tuh kada apa-apa. Kada apa-apa. Akan apa nyebelain yo bang. Ada nang kayak kita ini orang awam anu lawas tak akui. Nah itu bang, lawas tak akui. Malah terkesah-kesahakan, buktinya mengesah-ngesahkan, menampil-nampilakan toh bekesah ngarannya, agak-agak-akan, mengoyo-ngoyokan, pas hilang, stres, menulis di pasir, jadi jurang kampung, orang gila hanyar, stres. Kenapa jadi stres? Itu tadi bang, sababnya tuh tak akui, tak banggakan, tak koyokan. Coba sadar ini orang, wala budda yauman an turaddal wadai'u. Pasti pada suatu hari ini pinjaman pasti diambil ampunnya, jadi kada tekipik lagi. Ngaran pinjaman kena pasti diambil orang. Ayo ya PCT aja mengikuti tetap diambil orang. Tuhan lah jok-jok ke bumi sini, maka belajar sudah muhalafatuhu ta'ala lil hawadith. Wajib Tuhan kada serupa lawan makhluk. Maulah Tuhan jok-jok nolong tapi turun mengambil ampun sidin. Minang jadi kawan malah berpikir nih kayak apa cara membela maling ini jangan masuk neraka. Berpikir. Nah paling kadang kan bila Tuhan hendak menghukum maka kena dosa Tuhan ay, ulun meredakan aja, ulun merelakan aja, ulun ampuni jinya. Karena apa? Mampunya mendoakan memintakan ampun. Kenapa? Inya ini dasar kada terlibat di dalam hati nang ampun barang, di dalam hati nang ampun barang. Kenapa jadi kada terlibat? Ampun barang mengamalkan tauhid. Nah itu pang jadi kada terlibat dalam hatinya. Jadi lewat. Jakanya maling telah dihadangi jadi akhirat. Kenapa jenang kawan mahadangi maling nak nyopukuli kah? Kada jinya unda nalah mahadangi maling supaya bimbay, karena bila menghadap Tuhan unda menjawabkan bahwa maling ini direlakan dunia akhirat. Tapi kira-kira sampai akhir zaman ada jadi dunia ini nang bahalak kainin pasti kalinya mau ada di mana buncu mana ada nyinya kada mungkin hilang anu apa ngarannya orang-orang kaini, walaupun mungkin nang banyak tuh kada kaini tapi ada orangnya. Wa qala Malik bin Dinar ataina manzilal Hakam bin Ayyub lailan wa huwa 'ala al-Basrah amir wa jaa al-Hasan wa huwa khaif fa dakhalna ma'ahu alayhi fama kunna ma'al Hasan illa bi manzilati al-fararid wa dhakara al-Hasan qissata Yusuf alayhi salam wa ma sana'a bihi min ikhwatuhu min bai'ihim iyyah wa tarhihim lah fil jubbi faqala ba'u akhahum wa
zanu abahum wa dzakara ma laqiya min kaidin nisa wa min al-habas. Thumma qala ayyuhal amir madza sana'a Allah bih adalahu manhum wa rafa'a dzikrahu wa a'la kalimatahu wa ja'alahu ala khazainil ard. Famadza sana'a hina akmala lahu amrahu wa jama'a lahu ahlah. Nah, Malik bin Dinar berkata, kami pernah datang kepada rumah Hakam bin Ayyub pada malam hari, yaitu di negeri Basrah. Kami baelang malam dan kebetulan Hakam bin Ayyub ini pada ketika itu menjabat presiden, raja. Dan dia ini rasa takutan. Wajah Al-Hasan, tiba-tiba ada seseorang yang bernama Hasan. Hasan ini datang juga dan dia sangat takut. Kami pun masuk beserta Hasan meelangi Hakam bin Ayyub. Dan kami kunna ma'al Hasan, duduk betatai Hasan illa bimanzilatil fararid. Jarak kami parak banar sekedar segarib ujaj, anak ayam halus. Jarak kami duduk tuh parak banar. Pada karal Hasan qissata Yusuf. Nah, manakala itu ceritanya kan raja si Hakam bin Ayyub ini adalah seseorang yang menjadi raja di dalam sejarah. Di sini dikatakan wadzalika li anna ahlul Basrah kanu qad khala'u bai'ata Abdul Malik wa ankaru tawliyatal hujjat alaihim bay'u Abdurrahman bin Ash'as wa bihim al-qurra wal musyaikhah wa dhamma ilaihim qura'ul Kufah. Ahli Basrah pada zaman itu qad khala'u bai'ata Abdul Malik wa ankaru tawliyatal hujjat alaihim. Mereka keluar dari perjanjian raja sebelumnya dan mereka tidak setuju bahwa yang menjadi raja adalah hujjat namanya. Lalu mereka pun mengumpulkan akan orang-orang, dan kebetulan hujjat ini qat'ana lahum bidzulmi. Rajanya ini memang jolim pada ketika itu. Nah, lalu berkumpullah orang-orang. Jadi untuk apa? Kada setuju bahwa hujjat itu menjadi raja. Akhirnya hujjat nang jadi raja tadi punya kekuasaan karena ditantang, dilawannya beserta bala tentaranya. Lalu akhirnya menguasailah oleh si hujjat akan satu kampung itu. Kalah, bahkan terjadi pembunuhan. Sisa dari orang-orang kampung itu lari menyelamatkan diri dari serangan hujjat raja yang zalim ini. Nah, akhirnya orang yang pandudian ditangkap dalam sejarah ini Sa'id bin Jubair wa Haman al-A'war. Bahkan berdua laki-laki yang terakhir ditangkap dibunuh. Nah, ketika berganti raja, yaitu namanya Hakam bin Ayyub. Hasan ini orang yang dulu dicari-cari. Akhirnya dia datang langsung ke kerajaan dalam keadaan takut. Nah, ini sebabnya takutan. Karena zaman sebelumnya ini itu dicari-cari oleh orang. Datanglah kepada raja yang budi, Hakam bin Ayyub. Nah, lalu pas diterima
oleh presiden raja. Lalu Hasan tadi berkisah Nabi Yusuf. Dan kisah itu sampai kepada apa yang dilakukan oleh saudara Yusuf kepada Nabi Yusuf, mulai dari menjual, melempar mereka ke dalam lubang, sampai mereka membiarkan Yusuf di dalam lubang dan menyakiti hati orang tua mereka sendiri. Kayak apa? Pingsan anak Yusuf nang begawi, mulai dari menjual, melempar, asal masukkan ke dalam lubang, batu dijual pulang, sampai Abah Siden Oma mungut terus sedih. Nah, imbah itu pulang, betapa Nabi Yusuf itu dicoba, digoda oleh siapa? Bebinian-bebinian di sekitar kerajaan dan di kerajaan. Bahkan gara-gara bebinian tadi Sidin rela bakalah masuk penjara daripada mengesahkan kebenaran. Nah, kemudian pada akhir kisah, lalu ujarnya si Hasan, wahai raja, apa yang terjadi yang Allah perbuat kepada Yusuf? Allah menjadikan Yusuf sebagai bendahara di kerajaan, terus menjadi orang yang kepercayaan di kerajaan. Namun kisahnya mulai dari ditawakakan ke dalam lubang, dijual, dipitnah, hendak memperkosa julak lehan, terus bekalah pulang. Tahuai kisahnya bahwa ratu yang salah, tapi jar Nabi Yusuf, jangan, kesian ratu ini mama angkat, kesian abah angkat, supan ulun aja yang masuk penjara, biar agar masyarakat jangan menilai ratu itu jahat. Tapi cintanya ratu membela kepada Yusuf. Walaupun Yusuf di dalam penjara, tapi ratu nang cinta membela. Mikirakan kayak apa mengesahkan nang bujurnya nih, nah hendak bepadah seorang nang kehendakan supan juga. Kalau ada pengumuman, misalnya pengumuman bahwa Yusuf kada salah, nang salah unda ya ratu nih, karena unda kegatalan. Supan juga bepadah jujur, akhirnya diundang bebinian sekampungan ke kerajaan untuk membuktikan kebenaran. Ya nang lalu Bihimat turang masuk ke dalam kerajaan, sudah masuk kerajaan nang ada suah masuk, makanlah pulang. Kartahu rencana ratu bahwa imbas seberataan mengikuti lading dan buah dan segalanya, keluarlah Yusuf dengan perhiasan, artinya berhias, bebungas. Seberataan bebinian yang itu memadahkan ini kada manusia, ini melekatnya. Nah, dari situ ratu membela diri supaya jangan disalahkan. Nah, jadi jar ratu nyotahulah nyawa hanya sehari, mencengangi Yusuf hanya beberapa menit. Tuh luka tangan nyawa, sadarlah nyawa. Nah, jatuh cinta langsung nyawa, keringat lagi pada laki di rumah ada. Undanang hari-hari ini kayak apa menyandang? Hari-hari melihat Yusuf kayak apa unda? Akhirnya ranai bebinian tadi, artinya mengerti, oh wajar ratu tegoda. Jangankan ratu, kita aja kada keingatan lagi lawan laki jar bubuhan bebinian. Nyasal bebinian nih sebelum tahu itu, bore banar di kampung tuh bilang pericau kalah cuit. Tapi mbak sudah kayak itu, oh iya kah ya sudah. Nah lalu di situ diangkat menjadi bendahara. Itu. Nah jadi jar Hasan bahkan sampai ketika itu masih lagi proses, Nabi Yusuf ini proses bahwa
memberitahu lawan Benyamin, aku nina ning sanak ikam dibisikakan sampai diakalani tupak raja disimpan dalam karongnya Benyamin agar Benyamin kan jadi bulek biar jadi sanaknya bulek karena lawas kada dapat lawan ding sanak nang saabah seumane. Dari segi kisah ini aja dulu napa bahwa takdir tuh kada kau diubah jujuran kayak kisah dongeng gitu. Yalah. Nah, kayak Nabi Yusuf nangaran takdir beliau melihat dalam mimpi matahari dan bulan 11 bintang sujud kepada beliau, ini takdir hidup beliau. Dan tafsir mimpi itu bahwa nanti abah mama Sidin dan semua ding sanak Sidin sujud kepada Sidin. Logika. Kayak apa proses? Hendak dibunuh semenya anding sanak kuda Sidin. Logikanya mati tah. Kadah on jawabang membunuh maras niding sanak pang buat dalam sumur dalam kadap logikanya mati tapi takdir kada kawa dilawan. Takdir kada kawa dilawan. Kada kawa ayu aja. Mendasar takdirnya tah kada kawa ayu aja. Mun kada takdirnya kada kawa juga. Iya kalah. Jodoh kada lari mun dasar jodoh. Kalau lari dasar kada jodoh. Kan kayak itu. Nah, sudahnya Tuhan menolong datang orang menimba banyu pepingkot sidiknya hendak hidup kada kawa kamu mati kemikirakan mun dasar takdir hidup. Mengaran caritranya jauh dulu sampai masuk penjara, logikanya kayak apa nih? Jadi dihormati orang karena Nabi Yusuf nih kada masuk akal, masuk penjara, kada ada akalnya. Tapi Tuhan nang menakdirkan kada kawan. Nabi Muhammad, Nabi kita nih, itu juga Yahudi itu tahu sudah Nabi akhir zaman yang akan begini-begini, capnya sirinya khotam dicariinnya, tapi nangaran ciri hidup kada tahu. Ciri hidup kada awai kan. Nabi Musa ciri hidup tatap hidup. Nabi Ibrahim ciri hidup tatap hidup. Nah jadi jar Hasan, wahai raja, betapa akhirnya Yusuf melupakan perbuatan jahat saudaranya. Yusuf bahkan mendudukkan saudaranya di kerajaan, di kedudukan yang terhormat. Lalu mengaji si Hasan, ujarnya Yusuf, qala Yusuf, la tathriba alaikumul yaum. Hari ini hai saudara-saudaraku, hai ding sanakku, ujar Yusuf, la ta'yir, tidak ada lagi yang harus kita bicarakan, lupakan segala masa lalu. Yaghfirullahu lakum, kalau Allah sudah mengampuni, aku pun umpat mengampuni dan melupakan segala-galanya. Wa huwa arhamur rahimin. Ini kisah, ini Hasan berkisah lawan raja. Ini kisah menyinggung supaya raja tadi yu'ridu lil hakam bil afwi an ashabih, agar jangan lagi menyambung mencari orang-orang bahari yang lari. Udah maafakan aja. Qala al hakam, ujar hakam, orangnya nih pintar, jadi disinggung aja paham tapi kada menganggap. Nah minta disinggung paham tapi kada menganggap. Kada jalan ke ledeng di rumah sini aja. Nah apa tah sejam dah bertamu kasing keluaran banyak jadi jeneng belang kada jalan ke ledeng di sini. Langsung astagfirullah, mitra kada tersinggung, kada malah lagi paham langsung. Anu ambil akan lain, banyak menyurong. Itu kada tersinggung dan paham. Ini sudah kada paham tersinggung ngapulang. Masya Allah. Sudah kada paham tersinggung ngapulang. Disinggung.
Fa ana aqul, lalu Jarraja tadi mbah disinggung paham dan mengamalkan kada tersinggung. La tathriba alaikumul yaum, hari ini unda rela akan semenyaan masa lalu. Oh, Hasan maka masanya gugup banget. Walam ajid illa thawbi hadza lawaraitukum tahtahu, lawaraitukum tahtahu. Jikalau aku tidak memiliki hanya selembar bajuku, niscaya orang-orang itu akan kupakai baju dan kulindungi auratnya. Oh my. Sejarah. Jadi mereka itu ada punya akhlak-akhlak yang mulia. Nah jadi logikalah kita zaman sekarang belajarlah sifat 20 dalam itu nang nyata paham-paham. Imbah itu belajarlah akhlak, ya kah? Imbah itu perlunya akhlak, ini jawaban kehidupan. Karena semakin tuha zaman, semakin banyak masalah yang dihadapi. Jawaban menghadapi masalah hanya akhlak. Kayak hilang sandal tadi, mun kada beakhlak kada kai dijawaban. Berdoa paling kada, ya Allah nang mencuntan sandal ulun. Kalau inya dasar perlu untuk sandal itu, berikan keberkahan sandal ulun kepada inya. Apabila itu adalah dosa bagi inya becucuntan, maka jadikanlah ini akhir dari gawian inya becucuntan. Oh, nah kayak itu barang jawaban. Jadi kada berpikir lagi. Ini kada Allahu Akbar zuhur 6 rakaat. Gara-gara sandal hilang tadi. Nah masalah pula. Karena apa jadi masalah? Karena kada bisa menjawab. Kenapa kada bisa menjawab? Karena kada ada jawabannya. Kenapa kada ada jawabannya? Inya kada bisa akhlaknya. Lalu kada bisa jawabannya. Amun ada jawaban, selesai dah masalah. Apalagi tadi nang ngaran nang di tangan undani suatu saat pasti akan diambil ampunnya. Selesai. Pasti itu kada ada kata mungkin, kada bisa jadi, kada pasti diambil ampunnya. Pasti bisa. Allah ya Allah. Nah.